Jadi itu tadi lah, ingatakan binian lalakian sama, supaya kita ini bersih, taubat, syaratnya tiga. Pertama, tahu akibatnya dosa dulu. Nang kedua, besarnya siksaan Allah. Nang ketiga, kita kada sanggup menyandangnya. Insya Allah timbul anu menyesal atas perbuatan nang dahulu. Nah, menyesal itu mengekang diri kita tidak berbuat lagi seperti itu dan berhenti daripada pekerjaan dosa itu. Nah, tatkala udah bertaubat, ini sama dengan bangunan sudah punya pondasi. Pondasi sudah ada, terserah ikam handak membangun kaya apa aja. Tiga rangkap kah, empat rangkap kah, nang kaya apa, terserah, pondasi udah ada. Tapi kalau pondasi belum ada, tolong jangan sampai membangun dulu. Kesian runtuh bangunannya itu tadi. Runtuh bangunannya, sumbahyangnya runtuh, hajinya runtuh, kalau tobat kada bujur maajar runtuh semua. Nah, kalau sudah tobatnya bujur, langsung aja udah masuk baca zikir aja. Kalau tarekat Samaniyah begitu, zikir langsung. Astagfirullah, ya taubat. Ya kan? Langsung zikir, zikirnya dua. La ilaha illallah atau Allah. La ilaha illallah dalilnya fa'lam annahu la ilaha illallah. Dua, afdalu ma qultu ana wan nabiyyun qabli, la ilaha illallah. Paham kan? La ilaha manafikan nang lain dari Allah. Illallah taukid. La ilaha manafikan yang lain. Allahnya tetap ada. Illallah taukid. Istilahnya la ilaha, Allahnya tetap ada udah. Nah, illallah menguatakan yang ada ini tadi. Illallah. Kalau orang mengerti la ilaha, cukup aja udah. Tanpa illallah, Allah udah ada. Paham? Tapi kalau orang kada ngerti la ilaha, kafir. Nah, mengafirkan orang nang Islam, inya nang matinya dako janganlah, jangan seenteng membalik tangan membilang orang alim itu salah. Jangan. Diskusikanlah secara dingin. Mereka tidak berani tanpa izin daripada guru, yaitu Rasulullah. Dalil mereka jelas. Kita nang ada hasut di hati dan macam-macam, tertutuplah macam-macam tadi. Kalau sidin dipukul kada apa-apa, sidin dipukul kada apa-apa, orang mati dipukul kada merasa sakit. Nah, itu dalilnya begitu. Ada yang lagi ujar Syekh Saman, nah ini nang unda pegang. Allah langsung. Dalilnya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu waktu membawakan artinya duit kepada menantunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini, kalau orang bisi minantu, handaknya si mintuha itu maunjuk anaknya lawan hartanya kepada minantunya nang jadi guru. Ingatakan, ingatakan minantu nang jadi guru, amun nang jadi ngalih aja sambat. Itu Abu Bakar Siddiq. Hartanya anaknya Aisyah untuk minantunya Rasulullah. Itu. Rasulullah tanya, "Apa nang ikam tinggal?" Jawabnya Abu Bakar, "Allah." Nah, ini dalilnya orang berzikir Allah. Quran kan, "Qul Allah. Tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Qulillah. Tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Qul Allah." Kita, ujar Syekh Salman, unda mereng ke sini. Kenapa? Karena kalau waktu la ilaha illa mati, belum sempurna. La ilaha. Kada sempurna. Kalau Allah langsung apa? Langsung masuk. Jadi langsung aja udah kepada Allah. Ya kalah. Nah, karena Syekh Saman ini tadi dua tarekat daripada Khalwatiyah dan daripada Qadiriyah, ya kah? Maka dikumpul tiga, la ilaha illallah, Allah, hu. Nah, tiga-tiganya udah. Jadi paling sempurna udah tarekat Samaniyah. Ini tarekat datu kita Kelampayan. Nah, ya Syekhona ya Saman. Kada gampang. Man kunta apa? Syekhon lahu falam yara khajalan. Siapa nang baguru sampian, dunia akhirat kada bisa rugi. La ilaha illallah. Minimal 166. Itu minimal, kalau labih terserah 2000 kaya ikam handak la ilaha illallahnya. Itu nang paling kurang 166. Allah 66. Ya kah? Itu minimal, handak labih terserah. Hu 77. Minimal. Handak 1000 terserah. Jadi kita ambil nang minimal aja, ya lah. Nah, minimal nang kurang. Lamun nang kurang ni kada dipakai jua sadang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 166. Allah, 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 66. Hu. Berapa? 77. Hanyar baca doanya, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Empat kali berturut-turut. Ya kah? Empat kali berturut-turut. Nang ini aja empat kali berturut-turut udah jadi wali kutub. Apalagi zikirnya tadi untuk sugih dan husnul khatimah. Sugih mati baiman wali kutub, napa lagi kam? Ayo, cuma ikhlas. Nah, jangan menghendaki mati baiman, jangan menghendaki sugih, jangan menghendaki wibawa, jangan menghendaki, napa sebutingnya itu? Napa sebutingnya tadi sebenarnya? Napa lagi? Anu, apa tadi? Wali kutub pangkat neta, jangan jua. Artinya tetap aja nang ngaran anta matlubi wa ridhaka, anta maksudi wa ridhaka matlubi. Wajjahtu wajhiya lilladzi. Itu tetap wajjahtu wajhiya lilladzi itu tetap udah. Jangan terpengaruh dengan fadilat-fadilat tadi. Kita kada batuhan fadilat. Nah, jangan batuhan fadilat, jangan. Lalu apabila kena waktu ikam tafakur dan berzikir itu datang suara. Suara itu, suara ini, nah, ingatakan, ini kompas nih, kompas nih. Jangan terpengaruh dengan yang didengar telinga. Salam-salam dari makhluk, "Assalamualaikum ya wali Allah," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, saya Nabi Khidir alaihissalam," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, saya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nang di higa rumah," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, unda Datu Bedok," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, unda Pangeran Surinata," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, unda adalah Pembakal Musa nang bisa jadi anu buaya kuning," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, unda adalah malaikat gunung," jangan terpengaruh. "Assalamualaikum, unda adalah jin nang anu memelihara intan-intan di Cempaka," jangan terpengaruh. Ini kompas, ini kompas. "Assalamualaikum," ujar batu, "ulun khasiatnya apabila kada baduit jual." Ujar besi pulang, "Assalamualaikum, khasiat ulun ini adalah untuk ini, untuk ini," jangan terpengaruh. Pokoknya salam-salam dari makhluk dan apapun kata-kata makhluk jangan terpengaruh. Itu semua was-was. Lihat perjalanan guru kita, tidak terpengaruh dengan kiri kanan, muka belakang, atas bawah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Ada nang tatahan di ilmu laduni, namanya menyembah ilmu laduni, meninggalkan Allah yang punya ilmu laduni. Kada sedikit nang tatahan di ilmu laduni. Banyak nang manyambah kasyaf. Banyak nang manyambah ibadat. Pabila udah baibadat, ya Allah, nah bakipas kaimungan. Balitakuni, napa jadi pina imung banar? Inda kawa bajikir sajuta. Tatahan di mana? Di ibadat. Di ibadat. Sakalinya pulang bagaretek hati handak makan nasi samin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bau nasi samin, ada urang bakatuk. Dibukai, nasi samin datang. Hah, bakaramat unda. Bakaramat datang di mana? Bajikir ja ampih. Itu ngarannya nasi samin was-was. Nah, inilah perlunya guru. Guru ini memimpin jangan sampai murid kada sampai kepada tujuan. Itu. Karena penghalangnya nang mawaswasani jangan sampai kita itu kepada tujuan banyak macam-macam. Barupa anwar, artinya berupa nang bagus-bagus. Lamun agyar udah kita kada katuju, anwar nang datang pulang. Coba Rasulullah bakumpul dengan nabi-nabi di Baitul Maqdis, ditigalakan sidin kada? Hah? Rasulullah naik ke langit pertama, Nabi Adam nang menyambut, ditigalakan sidin, padahal tuha banar nang menyambut. Enggak, sebab itu bukan tujuan, bukan tujuan. Sampai masuk surga ditigalakan, dibukakan hijab pulang kasyaf melihat neraka di bawah, sidin kada tagaduhi jua. Tatap sidin berjalan. Sampai Jibril pun ditinggalakan sidin. Di alam nur, Jibril ditinggalakan sidin. Tapi Nabi ngaran urang punya akhlak, "Uma, aku sorongonan lah. Ikam batinggal, maka lawasnya bakawan sudah kita bapisah." Ujar Jibril, "Lamun ulun umpat, hancur ulun." Ih, kasian jua, jar Nabi, mun watas bahancur-hancur kawan. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Tinggal Jibril di bawah, Nabi nang masuk di alam nur. Jadi kada kawa urang handak fana di nur, kacawali bubuhan nur jua. Nah, sampai di situ aja dulu, 10 menit lagi nah, pukul 6. Kam nyaman, aku mau nguyuh. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membersihkan rumah tangga kita dan hati kita daripada segala kekotoran-kekotoran, baik maksiat zahir maupun batin, dengan kudrat iradatnya dan berkat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita di dalam taat ibadat kepada-Nya siang dan malam. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyudahi akan akhir kalam kita dan diyakinkan oleh hati kita bisa membaca kalimah musyarrafah, yaitu kalimah La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut, wa biha nab'atsu insyaallah ta'ala bila amin. Allahumma ahyina alaiha ya hayy, wa amitna alaiha ya mumit, wab'atsna biha ya ba'its, irfa'na wanfa'na biha yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallah biqalbin salim. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم حبب إلينا رسول الله وحببنا إليه يا رب العالمين. اللهم أوصلنا إلى حضرته صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله.